Hello guys, welcome back my YouTube channel. So, aphrangsi kadokave aphan tame kardom pajirlo. Lasi pini puthot nanglitum aphan apor keme pen video nangmanpilo. Lasi pini video, pini vlogs abangke lapulo don marli atum, mane dei pini abangke half video alongsi damji pi alo ya dei, mane video abangke lapulo, mane saman thiyok kartok damji pi alo, neli half video saman thiyok kartok damji pi alo. Lasi nanglitum chinine chinine labangke malom api nangklangdet dei, saman thiyok dei. Lasi nanglitum amen keson ta nelitum hinat abangke saman thijok pusi bisi ke lahai dei. Lasi mulo nangpaklangpo lapen nanglitum kecheng kejut nanglitum a video lang thoro pute nangchini bompo, si pu nanglang bomnon, nangchini bompo. A few moments later. So, don atum, non abangke pini lo habit alongsi dolo ya, non nelitum la pini lo karta aphan ke ya la isi dolo ya, anke lang pini mati kedam ya, anke non thubomlo, thubom phi ya, non thubomlo lasi la. Pu anke lapen lo pini ke karta pi lasi, do-oi pon asaman thiyok sitame, lasi nanglitum nanglang bomnon jo. Ke airport ko thelo ta ya, ke ready bomlo, lasi non ke kedam ko along sepen lote, lasi nanglang bomnon. So finally, don atum, non abangke habit alongsi dolo ya, lapen don atum ta tabi pulote lason ho. La karta apor abangke kenangsot jo, neli karta apor lo dei jo. Long-olo, penan ke longlo, saman thiyok sitame. Lasi non arta pon bomlang nelitum sitame lasi. Nang So, don atum, api abangke lang ke langlo ya, saman thiyok sitame theklonglo, langlo ya. Lasi nanglitum choma choche ma lapen comment box along nangthan-ik tha lapen chomepik an neliphan tangte neli ke. 6 hours later. So, don atum, non abangke pini lo kelak-onglo, kesang pe hadi, alomso he nelitum sitame. Kelak-onglo lasi puga yo, neli airport atum si lo, si kosonlo pini nangkedun na? Nangmesen, nangmesen. Saman thiyok long hadi. Long. Abag sitame dak sitame lo, saman thiyok sitame. Ongpik an pini non si arta bomlang nelitum ke. To ta pen lo kevang sitame lakh pen lo. He horong pen anti tangdi nelitum he. Anke non ta lakh pen lo, non ta hem dam long lang ya. Anke non alomso ripo ansi damji pen he nelitum. Lasi don marli atum, non abangke dei pini ko-an ma nelitum saman thiyok kelong hadi, lasi nanglitum aphan non nangpaklangpo lasi. To, paklang saman thiyok ba. Si non nangpaklangpo dei pu yo, neli airport non ta saman thiyok hum bomlo, nangpaklangpo non. To humu la ajon humu to. Lang dei. Jo, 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 langlo, hopan paklang. Langlo don atum yo, saman thiyok hadi. Theklongle lang ke langlo. Cho ta chomepik lake, ja ta chomelo, keseng ta chomelo, anke lason he. Ke fry mate ke bhaji he, lason sitame best piklo lake. Jo, langlo yo, saman thiyok ke yo, langlo yo. Ai, theklonglo bon nanglitum sitame yo. Apok thepik pen lo, lasi nanglitum sitame choma choche ma lason api bai hadi. Lason he, choma choche ma, comment along nangthan-ik non, lapen chomepik an laso pi hadi. Saman thiyok, chome. Lasi nelitum sitame dan vanglo, lapen kadokave aphan tame chorolo, nelitum a video nangkelangpo dei. Lasi.